Y así queda la fogata después de ponerle el arrancador. Sí. Vlogs, un disco y luego un disco de Sky. ¿Para qué? Pues para que no se dañe el pasto. Ya, miren, ya se están haciendo bomboncitos en la fogata. Está mi hija, mi sobrina, otro hijo. Y acá está el otro que está dándole ataque a los bombones. Ponle más ahí, pon a hacer más bombones. Esas varitas son para hacer banderillas. Brochetas. O brochetas, ¿cómo se llaman? Las brochetas para brochetas. Pues brochetas con carne y verduras. Pero pues nosotros las usamos acá cómodamente para hacer bomboncitos. Estoy en la granjita de mi jefa. Ahí los niños que quieren acampar en el jardín. Este es el jardín de mi mamá. Bueno, aquellas son cosas apiladas de limpieza, pero este es el jardín de mi jefa. Me gustan negritos. Compartan el video, comenten qué les parece nuestra idea para hacer fogatas y no dañar el pasto. Y no olviden compartir el video y darle like. Compártanlo en sus redes. Compártanlo en sus redes sociales. Se los agradecería. No olviden darle a la campanita y like. Diles Diana, hasta la próxima. Hasta la próxima. Bye. Y bye. Hasta la próxima. Van a ser los futuros pescaditos.